Куыстуат Владка дарддӕр ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Цы дыргътӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдон сты зӕрдӕмӕдзӕугӕ, уӕдӕ сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад дӕр у раппӕлинаг. Паддзахады ӕххуысӕй дӕр цух не ййафынц, ахӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр сӕм уый тыххӕй ис. Ӕрӕджы дыргъдон ацыд конкурс ӕвзӕрст инвестицион проекты. Райста субсиди. Фӕрӕзтӕй самал кодтой ног кусӕнгӕрзтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Авд азы размӕ ам уыд ӕрмӕст хъӕд ӕмӕ пыхсбын. Ныртӕккӕ 130 гектарыл ӕрбынат кодта ӕнтыстджын куыстуат. Зайы дзы фӕткъуы, стыр ӕргом здӕхт цӕуы кӕрдойы куыстмӕ дӕр. Фарон ныссагътой сорт Сен-Жермен, алагираг кӕрдо кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ йӕ кӕд нӕ быдырты рагӕй нӕ уыд фенӕн, уӕддӕр тагъд фӕхӕцыд. Агурджытӕ та йӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт рӕттӕй дӕр бирӕ ис. Дыргъ хохрӕбын кӕй зайы, уый уӕлдай хорз у. Ӕрвылаз дыргъдоны фӕзуат 34 гектары фӕуӕрӕхдӕр вӕййы. Ключевая особенность нашего фруктохранилища – это его технология хранения плодов. 5 лет назад мы стояли перед выбором этой технологии, а их есть множество сейчас на рынке. И смотря в будущее, мы выбрали самую современную технологию, которая уже в Европе широко распространялась, но и в России пока ее еще не было на тот момент. Основная особенность этой технологии перед другими технологиями – это полный отказ от химикатов для хранения, что дает нам право называть нашу продукцию экологически чистой. И вот применение консервантов для хранения, оно, конечно, продлевает, как говорится, жизнь яблока. Дыргъдоны ис фӕткъуыйы 10 хуызы, ам архайынц италиаг нырыккон мигӕнӕнтӕй. Уӕлдӕф кӕдӕм нӕ хӕццӕ кӕны, ахӕм бынӕтты бавӕрӕн ис 250 тоннӕйы. Сӕ атмосферӕ 99 ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай процент азот у. Фӕрсудзӕнты руаджы йӕ амал кӕнынц алфамбылай уӕлдӕфӕй. Температурӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа 1 градусы хъарм. Афтӕ кӕрдотӕ ӕмӕ фӕткъуытӕ сӕ пайда нӕ фесафынц. Главное, мы можем сохранить урожай и доставить его в свежем виде на в отдаленные точки. Сейчас мы постепенно его реализуем. А в этом году мы собрали 4,5 тысячи тонн. Кӕд зӕхкусджытӕ сӕ хъомыс уӕрӕхдӕр кӕныныл архайынц, уӕддӕр Владка ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады ӕндӕр куыстуӕттӕн ӕппынӕдзух хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Ӕмӕ профилон министрад архайы, цӕмӕй сӕм фӕкӕса. Ацы аз хохрӕбын дыргъдон ацыд инвестицион проекты субсиди райсынмӕ ӕвзӕрстытӕ. Федералон ӕмӕ республикон бюджеты хардзӕй балхӕдтой техникӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ. 27 миллионов рублей за счет средств федерального бюджета и республиканского бюджета мы им направили так называемые капексы, или прямые понесенные затраты. Часть затрат, которые они произвели на возведение своего хранилища, были государством им возмещены. Я полагаю, что это серьезная и солидная поддержка для данного хозяйствующего, значит, объекта. Ныртӕккӕ Владка фӕнд кӕны йӕ дыргъӕфснайӕнты фӕзуат фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ныссадздзысты кӕрдойы ног хуыз. Сӕйраг нысан ӕппынӕдзух архайын хӕрзад ӕмӕ пайдайаг дыргъ ӕрзайын кӕныныл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабина, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.